Merhaba cehennem sakinleri ve Hazbun Otel hayranları. Yepyeni soluk kesici bir Hazbun Otel 2. sezon 6. bölümün incelemesiyle karşınızdayım. Emin olun bu bölüm hepimizin kafasını yakıp kavurmuştur. Geleneksel teorilerimizi alt üst eden, bizi bambaşka bilinmezlere sürükleyen bu 6. bölüm adeta bir teoriler ve şok edici gelişmeler bombasıydı. Ama merak etmeyin, sizden gelen dahiyane teorilerle birlikte bu karmaşık düğümleri teker teker çözüyor ve Hazbun Otel'in bilinmezlerine ışık tutuyoruz. Bu videoda odaklanacağımız tam 3 büyük kritik detay var ve hepsi de final savaşı için belirleyici bir rol oynayacak. Birincisi ölümün habercisi Kaherite'ın gizemi. Bu arada yanlış okumuş olabilir, zira çok zor bir ismi var. İkincisi Angel Dust'ın mukadderatı, yani muhtemel ölümü ve Husk ile olan yıkıcı aşkının sonuçları. Üçüncüsü Lucifer'ın trajik rolü. Vox'un cenneti yok edecek silah için bir güç kaynağı görevi görmesi ihtimali de bu bölümün söz konusudur. Kafanızın karıştığını biliyorum, zira benim de bu bölümden sonra teorilerim alt üst olmuş durumda. Ama söz veriyorum hepsini teker teker derinlemesine inceleyeceğiz. Ama siz bu teorik tufana dalmadan önce bir saniye. Eğer bu tür detaylı Hazbun Otel içeriklerinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve en önemlisi katıl üyesi olarak bana doğrudan destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteği Masalcı Dede'nin Hazbun Otel evrenindeki maceralarını sürdürmesinin yegane kaynağıdır. Haydi siz daha fazla meraklandırmadan bu başyapıt niteliğindeki bölümün detaylarına geçelim. Bu yüzden ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Husk ve Angel Dust, ölümle mühürlenen bir aşk hikayesi. Öncelikle hepimizin kalbine dokunan ancak sonu hüzünle biteceğinden korktuğumuz bir konuya değinelim. Husk ve Angel Dust'ın giderek derinleşen ilişkisidir. Bölümdeki kritik dönüm noktası 11. dakikada yaşanıyor. Umutsuzluk içinde oteli terk edip kumar oynamaya giden Husk'ı durduran Angel'ın o müthiş şarkısıydı. Şarkı değil, adeta bir büyüydü. Angel Dust'ın sesi ve sahne performansı sadece Husk'ı değil, şahsen ekran başındaki hepimizi derinden etkilemiştir. Gerçekten de bu nasıl bir ses bilmiyorum ama Türkiye'deki dublajlar tam bir efsane arkadaşlar. Özellikle de Angel kelimenin tam anlamıyla mükemmelliğin sesi. Bu arada sevgili Husk'a seslenmek istiyorum. Lütfen o ağzını kapat da suyun etrafa saçılmasın. Zira bu aşkın fitilini resmen ateşlemiş durumdasın dostum. Bu an Husk'ın Angel'a aşık olduğunu netleştirmiştir. Ve Angel'da Husk'a karşı güçlü karşılıklı bir his beslediğini görüyoruz. Şarkının sonunda yaşanan o duygusal yakınlaşma finaldeki ikilinin öpüşeceğinin neredeyse garantisidir. Peki bu güzel aşk neden ölüme neden olacak? Sevgili takipçim Citron bana gönderdiği teoriye göre ilerleyen bölümlerde bir karakterin öleceği doğrulanmış durumda. Citron'un bu kişinin Veggie olabileceğini öne sürse de benim teorim Angel Dust'tan yana. Neden mi? Angel Dust önceki bölümlerde kurtuluşa en yakın isimlerden birisiydi. Charlie'nin ona özel görevler vermesinin temel nedeni de buydu. Üstelik babasını öldürdüğü gerçeğini öğrenmemiz onun kefaret yolunda ne kadar ileri gittiğini de göstermekte. En olası senaryo şudur. Büyük final savaşında Husk gerçekten ölümcül bir tehlikeye girecek ve Angel Dust kurtuluşunu tamamlama arzusuyla sevgili Husk'ı kurtarabilmek için kendi canını feda edecek. Bu fedakarlık Angel'ı cennete yükselen ikincil ruh olarak tarihe yazdırabilir ve onun hikayesini trajedik bir kahramanlıkla mühürleyebilir. Bu hem büyük bir aşk hem de büyük bir fedakarlık finali olur. Overlordlar cephesi ve Vox'un sinsi planı. Gelelim cehennemin güç dinamiklerine. Carmilla'yı ikna etme süreci hız kesmeden devam etmekte. Vox, Carmilla'nın kızlarını kullanarak onu savaşmaya katılmaya zorluyor. Bu baskı sonucu Carmilla savaşa katılmayı kabul ediyor. Ancak burada çok ilginç bir detay var. Carmilla'nın kadim Overlordlarından Zestial'a söylediği o cümle. Benim sadakatim sana. Bu işleri acayip karıştırıyor. Ya Zestial, Carmilla'nın ruhuna sahip ya da aralarında Vox'un bile bilmediği çok daha derin bir kadim Overlordlar ittifakı var. Zestial bu savaşa şimdi dahil olmuyor ama şunu net söyleyebilirim arkadaşlar. İşlerin çok karıştığı bir noktada Zestial'ın savaşa katılacağından kimsenin şüphesi olmasın. 14. dakikada ise Vox'un tehlikeli planı tam olarak devreye giriyor. Özellikle de Vox'un Angel Dust'ı istediğini açıkça ifade etmesi ortamı germekte.
Bu konuşmayı hem Alistair hem de Velvet duyuyor. Valentino ise her zamanki gibi iki fingirdeşmede hemen yelkenleri suya düşürüyor. Bu sahnede V'lerin arasındaki çatışma had safhaya çıkıyor. Alistair onların arasını açmada gerçekten çok başarılı bir manipülasyon sergiliyor. Charlie ve Veggie'nin zamanlaması ve Angel'ın ajanlığı büyük ters köşe. Şimdi gelelim benim aşırı gıcık olduğum o zamanlama hatasına. Bir kere Charlie ve Veggie'nin cehennemin dibi alev alırken küsüp barışması ve sonra yatak kırması, ya arkadaşlar millet can derdinde, savaş kapıda, Vox ordularını topluyor ve güçleniyor. Siz ise aşk derdindesiniz yani. Tamam, ya biz bu olayı çok ciddiye alıyoruz ya da bu ikili gerçekten sadece birbirini düşünüyor yani. Bilemedim ben açıkçası. Yine de bölümün tatlı anları da var. Nifty ve Baxter'ın oyun oynaması aşırı sevimliydi ve benim şahsi düşüncem bu ikili ileride kesinlikle ve kesinlikle sevgili olacak. Bunu buraya yazıyorum. Ve bölümün en şok eden ters köşesi 21. dakika. Angel Dust'ın ajan olması. İnanın ben de sizin kadar şaşkınım arkadaşlar. Nasıl oldu da Angel'ın bir ajan olduğunu fark edemedik. Resmen zor olduk hepimiz. Bu ters köşeye Vox'un Angel'ın büyük planı için hipnoz ettiği anda ortaya çıkmıştı. Şimdi gelelim ölümün habercisi ve Lucifer'ın trajedisi. Sayrafet ve çığlık yağmurları. Bölümün benim kafamı en çok karıştıran ve evrenin kaderini değiştirecek kısmına geliyoruz. Charlie babası Lucifer'ı aramaya çalıştığı esnada ekranda beliren o korkutucu isim Sayrafet. Sayrafet ölümün habercisi olan bir ruhtur. Nadiren görülür. Ancak en çok ağlarken ve inlerken duyulur. Sayrafet bir ölüm alametidir. Bazıları belirli ailelerle ilişkilendirilir ve o aileden biri uzakta öldüğünde ağlar. Diğerleri ise bir topluluğu etkileyen birden fazla ölümle, salgın hastalıklarla veya felaketlerle bağlantılı olarak ağlarlar. O bir katil değildir arkadaşlar. Bir habercidir. Keşke uyarılarını nasıl yorumlayacağımızı bilseydik diyecektim. Ama zaten bu ruhtan gelen bir uyarı var arkadaşlar. Çığlık yağmurları. Düşünün, 2 sezondur hiç görmediğimiz bir hava olayı. Çığlık yağmuru. Hem Sayrafet ruhunu yani ölümün habercisini görüyoruz hem de bu tuhaf çığlık yağmurları yaşanıyor. Bu bir tesadüf olamaz arkadaşlar. Bu karakter hakkında net bir bilgi olmasa da çok yakında cehennemde korkunç şeylerin olacağını anlıyoruz. Ve gelelim Vox'un nihai hedefi Lucifer'ın gücü. Charlie babasını aramaya çalıştığı sırada Vox bir şekilde o iletişim hattına sızar ve Charlie'nin sesini taklit eder. Söylediği o kritik cümle güç kaynağımızı bulduk cümlesidir. Bu ne anlama geliyor? Vox'un Carmilla'ya tasarlattığı o yıkıcı silahın Janet'in kalkanlarını kırabilmesi için Lucifer'ın gücünü kullanması gerekmekte olabilir. Şimdi düşünün. Lucifer bir zamanlar cennetin sakinlerindendi ve baş meleklerden biri. Her ne kadar şu an ezik gibi görünse de ki bence öyle, o cehennemin kralı ve sahip olduğu potansiyel güçtür. Cehennemdeki herkesin fersah fersah üzerindedir. Vox'un planı bu gücü bir şekilde ele geçirip onu cennetin kalkanlarını düşürecek bir enerji kaynağı olarak kullanabilir. Bu Lucifer için trajik bir durumdur. Gelelim Lilith'in dönüşü savaşın seyrini değiştirecek tek sese ve son olarak Lilith'e geleceğiz. Bütün bölüm boyunca adı sürekli dönüp dolaştı. Lucifer'ı pek umursadığını söylemesek de kızı Charlie'nin başı derde girerse kesinlikle ve kesinlikle cehenneme geri dönecektir. Benim inancım bu konuda tamdır. Savaş kaybedilecek noktaya geldiğinde tam da final sahnesinde Lilith'in dönüşü gerçekleşecektir ve eminim ki onun o büyüleyici ve güçlü sesiyle savaşın seyri tek başına değiştirecek güce sahip olacaktır. Sonuç ve son sözler. İşlerin gerçekten aşırı karıştığı bir noktadayız ve gelecek bölümleri kestirmek gerçekten zor arkadaşlar. Bu bölümde gördüklerimiz final savaşının sadece fiziksel bir çatışması değil, aynı zamanda duygusal fedakarlıkların yani Angel'ın, kadim ittifakların Zestial ve Carmilla'nın ve ilahi güçlerin Lucifer ve Lilith'in çarpışacağı devasa bir olay olacağını göstermekte. Siz bu karmaşık detaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Angel Dust'ın ölümü gerçekten gerçekleşecek mi? Sayrafet bize neyin haberini veriyor? Ve en önemlisi Vox Lucifer'ın gücünü nasıl ele geçirecek? Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. En çarpıcı teorileri bir sonraki videoda kesinlikle ele alacağım. Bir sonraki Hazbun Hotel içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.